Bonsita pini theklonglo, lapen arnisi pen la BJP atum Gandhi Sankalp Yatra pu tang kipu ke. Mesen alam. Seta Gandhi Sankalp Yatra pu pu amat nelitum APHLC aphan lapen jasemet ke neliphan personal nangka-attack si alanglitum ke apor kachepedam, ajakong kachepedam. Lapen lasi shamiana, pandal kaselam si monit atum aphan lasi kethan. Alanglitum kethan nangji ke Karbi atum kopuson ke chepejok thekpo ma? Kopuson kopi a-law si kedolo ma? Kopisi council pen lapen MLA atum ta, MP atum ta kopi a-law si kaselamji aphan kabor-i nangpo ma? Laheihui si keklem kaningje nangji. Lapen rat aso atum aphan ta kethan nangji. Teta pini ta Rupsing Teron akehai alangli ta inut EM pulo. Karbi atum angbong ke EM pulote arleng the-olo. Seta alangli amethang ade angho abang ajakong aphu aning anta chetong rutsi neliphan nangkasorsaji akam abang ahok he alam nangkeputotji akam si alangli apor chepedamlo. Lapen hala Gandhi Sankalp Yatra ta laphansi enthuronglo. Kipu ke neli pu amen ke ahoklo, lake Basa Ingti Kathar. Lapen ke Basa Ingti Kathar apo ke Sam Teron pu lake. Ahok he alam pakalo. Neli po apo, neli phu ke amen ke Y Kathar. Amen binong ke alangli lunpik, lun selam-o, lapusi alangliphan Lunse Kathar pu ta pu. Alangli ha Ronghang Rongbong.